Ya birincisi ben hani yönetim kavramı çok seven bir adam değilim. Önce bunun peşini söyleyeyim. Çok liberal ve dışlayıcı bir mekanizma olduğunu düşünüyorum. Aslında mevcut eşitsizliklere siyasal katılım bağlamında yeni eşitsizlikler katan bir süreç olduğunu düşünüyorum. Zaten şeyi söyledim. Hani üç ayaklı işte bir ayak sermaye veya kamu bir ayak özel sivil toplum. Kamu zaten büyük oranda sermaye ile işbirliği içerisinde olan bir ayak. O yüzden aslında ikinci ayak da sermaye demek. Üçüncü ayakta dediğim gibi ortasında zaten siyaset yaptı bir yandan. Ben master tezim aslında tam da iletişim Diyarbakır'daki uygulaması üzerineydi ve görebildiğim kadarıyla örneğin yerel bir sürecinin Diyarbakır'da bilinme düzeyi %1'in altında. Hani sadece tek bir veri vereyim, zaten detayına girmem ama hani yönetişim çok dışlayıcı bir mekanizma. Yani çok olumlu bir bağlamda kullanmadım. Bence hani eğer bir katılım, yani gerçek anlamda bir katılım mekanizması olacaksa bunun formel ağlar dışında en formel ağlar üzerine kurulması gerekiyor. Özellikle mahalle bazlı, daha yerel ölçekli en formel ağlar üzerinde yeni bir mekanizmanın inşa edilmesi gerekiyor. Hatta asıl karar verici aktörlerin bunlar olması gerektiğini ben düşünüyorum. Sivil toplumun daha çok belki karar mekanizmasında bilgi üreten, danışma statüsüyle sınırlı bir pozisyonda olması. Örneğin Diyarbakır'da bir örneğin meclisler ağ kurulacaksa bence bu bir ayağı mahalle bazlı halk meclisine dağılabilecek bir asıl iktidar yapısı kurulmalı. Ama buna paralel sivil toplumun tematik meclisleri olmalı ama tamamıyla Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne ne diyelim fikir, bilgi üreten, danışma stratejisi sınırlı bir statüde olması lazım. Kesinlikle ve kesinlikle karar düşüren olması lazım. Yani bu konuyu böyle tamamlayayım. Şimdi gelişmişlik meselesini ben kullanırken genelde sosyoekonomik gelişmişlik olarak kullanmayı tercih ediyorum. Biraz hani sınır koymak bağlamında. Hani haklısın bu işin limitini ölçütüne ama yanı başımızda işte sağlık sektöründe, eğitim sektöründe, işte barınma hakkı gibi, beslenme hakkı gibi çok somut kriterler üzerine meseleye baktığımız zaman çok acil bir eylem alanımız var. Hani bu çok acil ihtiyaçlar ve giderilmesi gereken sorunlar var. Ve işte Şerif Hoca'da da Şerif Hoca rakamlar da verdi bölgeye dair. Yani o yüzden tamam, yani bu gelişmiş söylemler karşı eleştirel duruş önemli ama yanı başımızda gece aç yatan insanlar var. Ben daha çok aslında sosyoekonomik gelişmişlik kavramını kullanmayı tavsiye ediyorum. Şimdi aslında söz hakkı almışken biraz da bir iki öneri sunduğum biraz da tartışmanın çerçevesinde genişletmek istiyorum. Çünkü sanki böyle bir Dicle Vadisi ekseninde düğümlendi gibi. Fırat sabah girişini yaparken aldığım bir not var, idarenin bütünlüğü diye. Aslında Cumhuriyet tarihi boyunca bölgeye baktığımız zaman hani üç temel idare biçiminin ben olduğunu görüyorum. Bunların bir tanesi güvenlik idaresi, bir tanesi kalkınma idaresi, bir tanesi ise kültür idaresi. Bu üç idarenin bir bütün olarak iç içe geçtiğini, hatta belki 90'lara kadar, 2000'lere kadar güvenlik idaresinin daha merkezde olduğu ama yeni geldiği zaman kültür idaresini kullanan, yeni geldiği zaman kalkınma idaresini kullanan bir şekilde de işler gördüğünü söylemek lazım. Bugün de meseleyi ele alırken bu yerelleşme meselesini, işte Dicle Vadisi örneğine yola çıktı. Bu yerelleşmenin de aslında bir bütünsel idare meselesi olduğunu, tek başına bir kamu yönetimi, işte bir projeyi daha iyi yapma, halkın ihtiyaçlarına daha uygun yapma meselesi olmadığını, aslında kendi içerisinde farklı katmanları, farklı sosyal, kültürel, siyasal katmanları içeren bir bütün olarak ele alması gerektiğini öneriyorum. Aslında tam da bu hani 100 yıllık güvenlik, kültür ve kalkınma idaresi iç içe geçmiş bu idarenin karşısında tam da bunların alternatifi olabilecek bir bütünsellik içerisinde ama alt idareyi de içeren bir çerçevede olması lazım. Şimdi daha somut'a geleyim. Bence yerleşme meselesi bir de en azından 5 ölçekte birlikte tartışmalıyız. Bunun bir tanesi şu an Türkiye ölçeğinde çok ciddi bir krize dönüşen bir denge denetleme sistemi bağlamında ve tam da bir demokratikleşme bağlamında ele almalıyız. Çünkü şu an aslında Türkiye'de işte bir iktidarın gücünün tekleştiği bir sürece doğru gidiyoruz. Bunu çeşitli katmanlarda denetlenmesi ve dengelenmesi gerekiyor. Hani yargı yürütme, yasama bunun bir katmanı ama bir katmanda yerel bölgesel yapılarla merkez arasında bir denge denetleme sistemi olabilir. Dolayısıyla yani bir demokratikleşme ve bir denge denetleme sistemi, çoklu ve çok ölçekli bir denge denetleme sistemi bağlamında yerleşmeyi tartışmak lazım. İkinci mesele kimlik politikaları bağlamında ele almak lazım. Aslında yerleşme aynı zamanda şu an Türkiye'nin hani Kürt meselesinde biraz da en kilit boyutu bu. İşte etnik, ulusal veya dinsel, mezhepsel gibi farklı kimlik katmanlarını çoğulculaşma bağlamında yeniden yönetebileceği bir çerçevede ele alabiliriz. Üçüncüsü, hep bu Kürt meselesinde yerelleşme, özelleşme, kimlik, kültür üzerine tartışılıyor ama aslında benim önerim biraz da ekonomik bağlamda tartışabiliriz. 2012'de teşvik yasası çıktı. Bu teşvik yasasındaki haritayı hatırlarsanız 6. bölge olarak çizilen 15 il, bugün BDP'nin 1. ve 2. il olduğu, aslında bir siyasi iddiasının olduğu politik Kürt bölgesiyle birebir çakışan bölge. Yani Türkiye'de sosyoekonomik gelişmişlik haritalarıyla kültür haritaların çok çakıştığını görüyoruz. Yani bu da aslında bu sınıf meselesiyle ulus meselesinin çok iç içe işlediğini gösteriyor. Dolayısıyla özelliği tek başına bir kimlik meselesi olarak değil, aynı zamanda bir ekonomik
kaynakların yeniden dengeli bir şekilde dağıtıldığı, hatta ne diyelim 100 yıllık borcun geri ödendiği bir süreç olarak ele almak lazım. Dolayısıyla hani bir dengeli bölgesel gelişim bağlamında da biz bir yerelleşme, bölgeselleşme tartışmasını tartışabiliriz. Bir diğer başlık elbette ki işte kamu kaynaklarının daha etkin ve verimli yönetimi bağlamında ele alabiliriz. Son olarak peki yerel kaynakların daha etkin mobilizasyonu bağlamında ele alabiliriz. Bir bu hani bir önerim meseleyi biraz daha geniş bir çerçevede tartışmak. Şimdi ikincisi özelleşme tek başına Ankara'nın bazı yetkilerinin yerine devre alımına gelmiyor. Yani yerelin de bir yeniden yapılanma ihtiyacı var. Şimdi örneğin belediyenin yapısına baktığımız zaman aslında meclisin belediye meclisine hiçbir fonksiyon olmadığı, tamamıyla başkanların ve bürokrasinin merkezinde olduğu bir yapıdan bahsediyoruz. O yüzden hani bu yerleşmeyi genelde de yani bir yerel yönetim nasıl yapılanacak? Bunun bir bağlamı belediye yönetimiyle, yani bürokrasiyle meclis arasındaki ne diyelim güç paylaşımının yeniden tasarlandığı bir çerçevede değerlendirmek lazım. Bunun ikinci bağlamı yeni katılım mekanizmaları öngörmek gerekiyor. Hani bir önceki yasada kent konseyi mecburi hale getirildi ama sivil toplum dahil olduğu yapıdan biraz daha çıkarıp daha genel bir katılım derdi diye bir başlık açıp bu yeni yapılanmada katılım nasıl sağlanabilir? Hangi mekanizmaların uygun olabilir? Ben iki öneri yaptım. Biri mahalle bazlı meclisleri, diğeri tematik uzman meclisleri sivil topluma dayalı. Üçüncüsü bence mahalle bazlı, mahalle ölçekli bir katılımı da tartışmak lazım. Örneğin şu an muhtarlık denen bir yapılanma var. Yani sadece örnek olsun diye veriyorum. Çok fazla fonksiyon olmayan bir yapılanma. Ama bu yerel katılımı aslında bir yasal çerçeveye de kavuşturabiliriz. Örneğin muhtarlık yasası bunun bir başlığı olabilir. Yani bir önerim. Yine bu katılım meselesinde bence işin özü mali kaynakların dağılımıdır. Aslında Porto Alegre örneğini verdi Fikret Hocam. Porto Alegre örneği aslında özünde belediye kaynaklarının, belediye bütçesinin hangi alanda, hangi proje aktarılmasının kolektif yönetilmesi süreci. İşte 16 mahalle bazlı. Çok rahat bir şekilde Türkiye'de de, Diyarbakır'da da belediye bütçeleri zaten yıllık yapılır. Haziran ayında başlar planlama süreci, Kasım ayında tamamlanır. Örneğin bu planlama sürecinde tamamıyla bu bir katılımcı mekanizmaya dayandırarak aslında belediye kaynağı ne ve yerel kamu kaynakları neler ve bunlar nereye aktarılmalı? Örneğin Porto Alegre'de benim bildiğim 120 bin insan toplantı süreçlerine katılıyor. Yani şimdi nüfusu 1.250.000 civarında bildiğim kadarıyla ve %10'unu bir şekilde toplantılara katabiliyorlar. Bu Diyarbakır'da niye mümkün olmasın? Son başlık aslında bu yerelleşme ve bölgeselleşme bağlamında Türkiye'de gözle görülür en önemli adımlardan bir tanesi kalkınma ajansları. 26 bölge kuruldu ve bunlara dair bir kalkınma ajansı kuruldu. 26 tane. Bence bunu da biraz konuşmak lazım ve kalkınma ajansları büyük oranda benim görebildiğim kadarıyla Devlet Planlama Teşkilatı'nın yerel ölçekteki şubeleri gibi tasarlanmış. Aslında bu bahsettiğim dekonsantrasyon sürecinin en görülür yüzü. Hani Ankara'nın eli ayağı gibi kurgulanmış. Yoksa yerel aktörlerin dahil olduğu bir yerel planlama sürecinin aktörü olarak tasarlanmış değil. Zaten valilerin aslında bir şubesi gibi işler görüyorlar pratikte. Şimdi somutta 2002'de çıktı yasa. 12 yıllık bir geçmişi var kalkınma ajanslarının. Ama şu an Türkiye'deki kamuoyunun gündemine bile doğru girebilmiş değil. Dolayısıyla bu yerelleşme ve bölgeselleşme meselesinde belki ajansları yeniden yapılandırmayı da bir gündeme, biraz programa katkı olsun diye söylüyorum. Yani bu ajanslar bahsettiğimiz yerleşme sürecinin, bölgeselleşme sürecinin kalkınma meselesinin neresine düşüyor ve nasıl yeniden yapılandırılabilir diye bir öneri sunmak istedim. İzninizle meseleyi 2-3 başlık üzerinden bir ele almak istiyorum. Bir tanesi aslında bu olan biten içerisinde çok net bir ihtiyaç var. Bir genel yerelleşme ihtiyacı ve özellikle planlama yetkisinin yerelleşmesi. Çünkü aslında olan bitene baktığımızda sanki son 10 yılda sürekli bir merkezle yerel arasında bir kavganın olduğu, iki aktörün de müdahil olmaya çalıştığı ve farklı vizyonlarla dahil olmaya çalıştığı bir sahadan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu meseleyi tartışırken bir yerelleşme meselesi bağlamında ele almak lazım ve özellikle planlama yetkisini. Çünkü Türkiye'de son 10 yıla baktığımızda özellikle planlamanın hem yeniden merkezleştirildiği, yani bu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kurulması, Kalkınma Bakanlığı'nın kurulması aslında özünde hem mekansal ve sosyoekonomik planlama yetkisinin merkeze alınması ve merkezde güçlü bir şekilde yeniden kurulmasını ifade ediyor. Öte yandan da bunun bir yerel ayağı var. İşte bu da devletin sadece Ankara'da olmadığı ama şimdi Diyarbakır'da, Edirne'de, Hakkari'de sokağın her tarafında olduğu bir dekonsantrasyon süreci. Yani devletin elinin ve ayağının uzandığı, her tarafa müdahil olduğu bir süreç. Bu meseleyi buradan bakıp bir yerelleşme ve özellikle planlama yetkisinin bir yerellere yerelleştirilmesi bağlamında ele almak lazım. Birincisi bu. İkinci mesele sanki aslında sorun biraz da farklı toplumsal grupların katılımıyla ilgili ya da çatışmasıyla ilgili bir meseleymiş gibi geliyor. Bu
Bu bağlamda iki tane soru var aslında. Bir, hani bir gelişme kalkınma olacaksa kim gelişecek? İki, nasıl gelişecek? Yani biraz bu tartışmanın ben bu iki soru etrafında döndüğünü düşünüyorum. Şimdi buradan baktığımızda Diyarbakır'da önce bir tespitten belki yola çıkarak Diyarbakır'daki bir durumu tespit ederek belki yola çıkmak gerekecek. Bir tanesi şu, Diyarbakır son 15 yılda iki ayrı şeyle dönüştü. Sosyoekonomik ayrışma, mekansal ayrışmaya kadar yansıdı ve şu an aslında belli ölçüde gündemi, belli ölçüde dertleri, mekana ayrı olan iki şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu Dicle Vadisi projesinin gelişimini, dönüşümü, farklı projelere evrilmesini de bu 10-15 yıllık süreç içerisinde Diyarbakır'ın dönüşüm süreciyle birlikte okumak gerekiyor ve o dönüşüm sürecinin bir parçası olarak almak gerekiyor. Bu dönüşüm sürecinin aslında ana bence dinamiği şu, Diyarbakır'da orta sınıfların kendi içerisindeki konumu, gücü 99 veya 90'lara ölçülemeyecek düzeyde şu an çok daha güçlü ya da ne diyelim yüksek bir seviyede. Ve bu orta sınıflaşma tek başına toplumsal taban içerisinde olan bir şey değil. Aslında kentin idari yapısında da yani Diyarbakır'ın yönetsel aktörleri düzeyinde de hakim olduğunu görüyoruz. Bunu siyasi partiler bağlamında değerlendirebiliriz. Bunu yerel yönetimler bağlamında değerlendirebiliriz. Bunu çok överek ya da süsleyerek anlattığımız sivil toplum bağlamında değerlendirebiliriz. Bunu odalar bağlamında değerlendirebiliriz ama hem sosyoekonomik yapının ya sosyal yapının orta sınıflaştığı ve bunun aslında yönetsel yapılara ya da diyelim siyaset erkanına da sirayet ettiği bir dönemden bahsediyoruz. Dolayısıyla hani tekrar söyleyeyim, bu Dicle Vadisi meselesini aktörler ve sosyal yapı düzeyinde gerçekleşen orta sınıflaşma bağlamında bence değerlendirmek gerekiyor. Çünkü son kertede aslında Dicle Vadisi gibi alana müdahale etmek, orada bir dönüşüm, yeni bir alan yaratmak aslında orta sınıfın kenti yeniden düzenleme stratejilerinin bir parçası olarak işlevi görüyor. Şimdi bu noktada ben şunu tavsiye edeceğim. Aslında hani ne yapmak lazım diye sorduğumuzda birkaç nolu öneri yapmak istiyorum. Bir tanesi belki şu, bence ana akım Kürt hareketinin de 99'dan bu yana hakim olduğu şehirdeki deneyimini daha eleştirel bir çerçevede ele alması gerekiyor. Bu kent yoksullarının mekanlarının sürekli işgali, ellerinden alınması, bir yandan bir orta sınıflaşma, mülk edinme süreci yaşanırken hemen yanı başına bir mülksüzleşme sürecinde buna eşlik edilmesini son kertede bu ana akım hareketin yönettiği bir şehirde hepimiz yaşadık ve onların belli ölçülerde her ne kadar bir takım idari ve mali vesayet rejimi de olsa da belli ölçüde egemen oldukları, iktidar oldukları, süreçleri yönettikleri bir dönemde yaşadık. O yüzden benim birinci tavsiyem aslında bu 15 yıllık sürecin bir yeniden gözden geçirilmesi, bir eleştirel çerçevede ele alınması ve aslında bu meselenin biraz daha ne diyelim toplumsallaştırılması. Buradan yine bağlayayım aslında. Şu an HDP meselesi de çok revaçta olan bir mesele. Aslında bu konuda son birkaç yılda böyle bir girişim de var. İşte demokratik özelliğin bir inşa projesi olarak kullanılması, Ankara'ya beklemeksizin yeni bir inşa girişme söylemleri belli ölçüde aslında yeni bir siyasete kapı aralamış bir söylem. Ama belki bugüne kadar büyük oranda Kürt meselesini kimlik ya da bir idare meselesine indirgen bir söyleme biraz da sosyal meseleyi de katan. Yani bu sosyoekonomik eşitlik meselesi ya da ne diyelim çok klasik gördüğümüz sınıf meselesini de tekrar gündemine alan yeni belki bir siyasete ihtiyaç var ve belki 15 yıllık deneyimin, yerel yönetim deneyiminin bu çerçeveden bir eleştirel gözle bence ele alınmasına ihtiyaç var. Daha somutta bir iki öneri yapayım. Aslında bu bahsettiğimiz şeyler bir sosyoekonomik dönüşüm ve buna eşlik eden bir mekansal dönüşüm anlamına geliyor. Burada belki genel bir ilkeyi toplumsallaştırmak gerekiyor. Bu yerine dönüşüm ilkesi olabilir. Geçen bu konuda bir ilgim var ama bunu belki daha yoğun tartışarak hani bütün dönüşüm sürecini bir yerinden dönüşüm, birilerinin mülksüzleştirilmediği bir dönüşüm süreci olarak ele almayı bir temel ilke olarak belki tartışıp daha bir toplumsal düzeye taşıyabiliriz. İkincisi mekansal planlamayla sosyoekonomik planlamanın bütünsel olarak ele alınması. Hatta buna bir siyasal planlamanın da dahil edilmesi gerekiyor. Bunlar çok yeterince bence ele alınmıyor. Üçüncüsü karar mekanizmalarının yeniden kurulması. Buradan biraz yönetişim meselesine gelmek istiyorum. Şimdi yönetişim meselesi de büyük oranda kamu, sivil toplum ve özel sektörün işbirliği üzerinden tanımlanan bir yapılanma. Ama aslında somutta olan bitene baktığımızda tüm demokrasi, yerel demokrasi katılım söylemlerine rağmen bu yönetişimin çok sınıfsal bir şey olduğunu görüyoruz. Bir zaten aslında kamu dediğimiz aktörler Diyarbakır'da belli bir özgürlük olmakla birlikte zaten genelde sermaye çalışıyorlar. Yani işin bir boyutu bu. Aslında bu üç ayağı zaten bir ayağı sermaye, ikinci kamu ayağı da büyük oranda sermaye. Üçüncü sivil toplum alanı dediğimiz alan ise
orta sınıfın siyaset yaptığı, orta ve üst sınıfın siyaset yaptığı, yoksul insanların, sosyal sermayeden yoksul insanların çok dahil olamadığı mekanizmalar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu yönetişim meselesini de bir yeniden düşünmeye ihtiyaç var. Bu kentin mülksüzleştirilen aktörlerine dahil olabildiği, sözlerini söyleyebildiği, daha işin adının konulması aşamasından tutalım da işte denetleme aşamasına kadar daha fazla aktör olabildiği yeni bir yönetsel yapıya, yeni bir ne diyelim, yönetsel kurguya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani son olarak söyleyeyim aslında, hani söyledim ama tekrar olacak. Bence bu bütün süreci de yine 15 yılın bir eleştirel gözle ne diyelim ele alması üzerine oturmak gerekiyor. Burası belki iyi bir başlangıç noktası olabilir. Teşekkür ederim.